Pengalaman sesama. Parjolo hita mandok mauliate tu Amanta na martua Debata. Di tingki na uli on, di tingki na lehet na on dipadomu Debata do hita. Di naung parjolo dialap Tuhanta boru nami di bagas tingki on. Nang be di hamu saluhutna. Na uli, Tulang. Tulang na pitu dohot lae, sude dohot angka pinomparna. Sian hami turut berduka cita yang sedalam-dalamnya. Dan kami juga bisa merasakan bagaimana pedihnya ditinggal oleh ibu kita tercinta. Jadi, di hamu lae, didok boru nami nangkaningan, hansit do inna molo parjolo inanta. Humansitan ma parjolo inanta na tininggalhon ni amanta. Tarsongon i ma lapatanna. Jadi, tarsongon au, au ma parjolo inanta. Bulan 5 depan pas ma 3 taon. Jadi memang lae, memang botul hansit molo parjolo inanta i. Di sude beban tertimpa ma tu hita. Molo adong di jolonta borunta, donganta, adong dope dongan mangkatai. Alai molo holan hita mannuai jabu, angka anakhonta nga marserak, dison ma lae na gabe na hansit di hita. Alai basa do Tuhan i lae, margogo ma lae. Sude na i lae, na laho boi do i salpu angka na dangol i. Na martingki do ro na dangol i tu hita saluhutna. Na ingkon do parjolo angka na parjolo, parpudi angka na parpudi. Molo hata na tuatua mandok sai parjolo ma na parjolo, ba mangihut ma na parpudi. I ma na lehetna di hita na hangoluan di portibi on. Jadi do lae, holan tangiang do sian hami hulahulamuna, asa anggiat margogo laengku mangadopi ari tu na naeng ro tu joloan ni ari on. Sai martambatamba ma di laengku angka pinompar, angka bere nai dohot pahompu nami tutu. I nama manambai las ni roham lae manguduti angka ariari on na laho siadoponta tu joloan ni ari on. Songon i ma lae sidohononku tu lae, sai tu ganjangna ma umur ni lae tu joloan ni on. Boi do hita annon pajumpang manang angka ibumu dohot dia, na ro dope hami na laho pasahat hata apulapul tu hamuna di angka ari na uli naung hubuhul hami tu angka na naeng ro. Songon i ma lae hatangku tu hamuna. Jadi bere kami, ya, boru kami di sini. Memang ini sudah hukum manusia yang hidup. Ada yang duluan, ada yang menyusul. Itulah kehidupan dan kematian. Kehidupan dan kematian itu adalah urusan Tuhan. Seperti kata Tuhan mengatakan bahwa seperti pencuri katanya Tuhan itu mengambil manusia yang ditempahnya. Kita nggak tahu kapan. Tapi tetap kita berserah sama Tuhan supaya Tuhan melindungi kita. Dijauhkan dari mara bahaya, dijauhkan dari penyakit, dan semoga kita panjang umur. Sebagai boru kami dan bere kami yang tua ya, ini dan semua bere-bere kami, ini bapak ini sangat berat. Jadi kalianlah yang bisa menghibur bapak ini. Kalianlah satu-satunya yang bisa berbuat bapak ini untuk ke depan. Kalaupun jauh kalian dari Jakarta, entah di mana, kalau zaman sekarang ini tiap jam bisa berhubungan dengan bapak ini lewat WA, video call, ya rupa-rupa untuk menyapanya supaya jangan termenung lalai dalam kesedihan. Itulah ya. Jadi kalian harus menyatu. Himbauan kami dari tulang kalian. Kalau pemazmur mengatakan bahwa alangkah indahnya jikalau bersaudara itu duduk dengan rukun. Molo bahasa Batakna, ida ma dengganna i dohot sonangna i molo tung pungu sahundulan angka na marhahamaranggi. Itu himbauan dari kami tulang, tulang kalian, ya. Supaya kalian rukun-rukun. Dalam kerukunan itu ada sukacita. Pasti Tuhan menjawab apa yang kita doakan pada Tuhan. Jadi untuk ke depan, menyatulah. Saling menyapa kalian, kakak beradik. Apalagi adikmu di sini masih ada satu lagi, ya. Jadi kami juga dari tulangmu. Bukan kau yang mencari jodohmu, tapi jodohmu lah yang mendekat sama kamu atas pertunjukan Tuhan kita. Amin. Itu juga kami berdoa supaya cepat dapat jodoh, ya. Amin. Kita tetap berdoa, semuanya kita diberkati. Iya, iya, ya. Jadi tu hamuna pamoruon nami Situmorang na pitu. Situmorang Sipitu Ama. Situmorang Sipitu Ama. Ahu mangantusi do di dongan tubumuna on, lae si Ringo-ringo. Na parjolo, amang, mangkilala. Memang na porsuk do molo ditinggalhon ina. Tu dia pe iba sungkun. Tu dia pe laho iba, sai tong songon na merasa kurang pas. Ro pe iba tu punguan, amang, holan ahu do na so marnampuna ina. Seolah-olah itu satu-satunya pikiranta. Jadi na hupangido tu hamu, amang inang, asa ro hamuna marsoring-soring mangalehon penghiburan tu laengkon. Asa anggiat tumibu tarapul roha ni laengkon manguduti angka parngoluonna tu na naeng ro. Gabe na uli, tulang. Memang i do haroa ongkop parngoluon on, ingkon adong las ni roha, adong gondang ni roha. Jadi didok hata na tua-tua, bulu na marundung ma na tu pilo-pilo na marajam. Salpu ma sian hamu na lungun, sai ro ma na jagar tu joloan ni ari on. Ima tutu. Mauliate ma, songon i ma hata sian ahu, hita bedon. Jadi ima sian hami manguduti ma tu hamu hasuhuton, pasahat hami hamu ma na mangaturhon. Mauliate di hamu, amang pidoli nami, di hita pomparan ni Ompunta Somba Debata. Sahat ma partingkian on tu hita bona ni hasuhuton tutu sian pomparan ni Ompu i nomor opat. Jadi pos ma roha. O Bapa ni si Sangoi ma di parjolo. Puji syukur kita naikkan di hadapan Tuhan kita Yesus Kristus atas kasih dan kemurahan Tuhan. Kita dipertemukan dalam suasana duka saat ini, dalam kepergian Namboru yang sudah dipanggil Tuhan. Kita percaya bahwa orang-orang benar yang takut akan Tuhan, yang percaya bahwa Yesus Kristus adalah Tuhan, jaminan keselamatan sudah diterima. Dan untuk Amangboru, ketika kami mendengar berita kepergian Namboru, kami sangat terkejut karena sebelumnya waktu arisan kita sebelumnya kelihatan sehat, jauh, seperti tidak ada sakitnya. Tapi itulah memang rencana Tuhan yang kita tidak bisa mengerti. Ada yang kita tidak bisa bayangkan. Kenapa Tuhan terlalu cepat, terlalu cepat Kau panggil mama ini? Terlalu cepat, Tuhan. Kami masih mau dia bersama kami, tapi kita sebagai manusia yang terbatas, kita tidak bisa melawan. Apa yang menjadi kehendak Tuhan, itu yang terbaik. Yang menjadi rencana Tuhan atas kehidupan mama atau namboru ini. Jadi buat namboru, tetaplah kuat, tetap andalkan Tuhan. Karena firman Tuhan katakan bahwa ini adalah perpisahan yang sementara, tidak selamanya. Karena ketika kita nanti sama-sama dipanggil Tuhan, kita akan berkumpul kembali dalam kerajaan-Nya. Itu janji Tuhan kepada orang yang percaya kepada-Nya, dan saya percaya amangboru adalah orang yang takut akan Tuhan, hidupnya mengandalkan Tuhan. Amangboru pasti kuat, pasti, karena ada Tuhan yang selalu menolong, memberikan kekuatan yang amangboru ya. Dan ada seorang hamba Tuhan berkata juga, ketika kita tutup mata di bumi atau di dunia, kita buka mata di surga dalam kerajaan-Nya yang kudus. Itu janji Tuhan bagi kita yang percaya bahwa ada pengharapan di dalam Tuhan. Jadi buat bereku Beni, Ella, dan boruku Monica, dan inilah dari kami supaya tetap menjadi teladan ya di tengah-tengah keluarga, berikan penghiburan buat Bapak supaya kuat, supaya tetap tidak patah semangat, supaya di dalam mendidik atau mengajari kalian supaya semakin takut akan Tuhan, bersandar sama Tuhan, dan semua apa yang menjadi kerinduan tetap Tuhan berikan. Dan buat bere-bereku, tetap ya, minta penghiburan di dalam Tuhan ya, karena penghiburan dari manusia itu hanya sementara. Tapi penghiburan daripada Roh Kudus itu luar biasa, jauh lebih apa yang manusia berikan. Dan buat bereku yang belum menikah, kita tetap doakan supaya cepat mendapat jodoh dan melangsungkan rumah tangga pernikahan. Jadi itulah kata-kata dari kami supaya apa yang kami sampaikan itu menjadi kekuatan penghiburan bagi kita semua. Amin. Tambahan, mauliate. Mauliate. Nah, dipasahat tu daun manjai, pinasahat ma tu tulang. Dos ma rohamu. Di hamuna raja ni pamoruon nami, Raja Situmorang, itu ama. Ya, itu tulang. Hami ma pasahat kolio. Hata toga-toga tu amangboru nami. Na uli, tulang. Tuhan do na umpotosa, Tuhan do na pajadihon, jala Tuhan do na habinasa. Di mana hudokkon songon i, Tuhan Mulajadi, hita diciptahon portibi on ala ni Tuhan do. Godang do na tarpaima-ima ala na so dipasahat Tuhan. Hombar tusi, ngolu on pe tong songon i. Hidup adalah perjuangan, inna, kematian adalah kesenangan. Memang kenyataan demikian. Ai tingki mangolu hita songon i ma susahta memang. Siapa dia? Hukum mati, songon i. Ima songon iboto nami naung mangkuling ari. Jadi, di hita na mangolu pe, boi do rajumanta. Tuhan itu harus kita yakini dan tahaporseai ma asa Sudena angka sinangkapan ni rohanta, boi tapangido i di bagasan hahipason dohot las ni roha. Amin. Laos songon i ma di ho, amangboru. Di partingkian on, di adopan Tuhan ma janjimu. Tingki marpasupasu hamu na jolo i, na adong padamu dohot namboru na jolo. Disi na so jadi sirang hamu, ianggo so disirang hamatean. Saonari pe, amangboru, kenyataan on jalo. Jala nunga tampak di adopanmu nuaeng. Iboto nami Inong Sariwati on maninggalhon ho. Alani, ala janji do songon ikatanmu dohot namboru nami Inong Sariwati on. Ingkon dohonon nami, ingkon tegar do ho. Molo pe hudokkon songon nidokkon i dongan tubu nami nangkin i. Habaluon i jambar ni naung markeluarga. Ndang adong na so mabalu, jala ndang adong na so marsirang. Alani, amangboru, patogu ma roham. Pasahat ma tu Tuhan i. Di balik ni on mungkin ndang adong boi dirajumi on angka na umur na dumenggan di pardalanan ni ngolunta ari-ari. Songon manabor-nabori. Molo pe tung sai masihol ho manang na rundut pikiranmu di parlao ni namboru Inong Sariwati on. Adong do endenta i na mandok, ingkon Jesus do donganku sahalak liliu. Yakin do, porsea ma. Molo mardongan Tuhanta do, mardalan amangboru i do. Na so terjadi mungkin dapot ni amangboru. Ima na hudok songon i, amangboru, ndang pola tapingkiri parlao ni namboru on. Ai anggo na mangolu on, ingkon adong do angka pinokan. Ai on pe angka ianakhon on mandapothon rumah tangga na be do tu jabuna i. Ai hita pe na jolo i, na tingki marhasohotan hita, tatinggalhon do inongta dohot amongta holan mandapothon inanta soripada. Kenyataanna tong ma muse songon i. Ditinggalhon ma muse amangboru. Jadi ingkon peut do angka turpuk na pinasahat ni angka na tua-tua i tu hita. Jala taamini ma i. Pos ma roham, amangboru. Molo mardalan ho di bagasan Tuhan, pangido petunjuk sian Tuhan i, suatu saat sai dapotmu do angka. Parsarimatua on na dapotmu hagabeon i. Holan on, ndang sahat dope tu namboru nami on saur matua i. Mungkin tu namboru nami nama sipaima on. Alani pendeta, unang tor na boli ho amangboru. Tong ma ianakhonmu on pagodang-godang. Tamba loja ho, haluan molo mangoli ho. Ate, iba na hudokkon i, ala ama-ama do ahu, jala ndang hea dope ahu mabalu. Jadi, hudokkon tu amangboru, ias ni rohangku, tongkol ni rohangku. Asa unang tor marbalik roham dung partinari ni namboru Inong Sarimatua on, ate. Unang sai pola lungun be roham. Ingat ma haburjuon ni namboru on di tingki ngoluna. I ma pabalik di bagasan pangalangkaon di sisa-sisa ni hidupmu di hatuaonmu. Pos roham. Ai anggo anakhon on annon berubah sendiri do i. Molo dibereng do amangboru lam tegar. Jadi ndang hamu pola amangboru mengeluh. Ai namboru nami on pe hupaluhut hami do. Ndang pola sipengeluhon nang di punguan. Na burju do namboru. Asi ma roha ni Tuhan tu amangboru nami ate. Sai dibahen pangmatanganmu mamasu-masu ho. Asa tongtong boi ho marbebe dohot mamasu-masu anak. Ate, amangboru ate. Pos roha nami, ro do hami haduan. Mauliate tulang. Jadi di hamu angka pomparan ate. Yakin do hami. Kita kan punya patik palimahon itu. Itu sangat bermanfaat. Ulahon hamu ma i dohot denggan. Tarlumobi tu na marnatua-tua. Ai adong do pandohan ni natua-tua. Mangula mangula na mosada tu garu-garu. Na burju marhula-hula dohot marnatua-tua dohot marhula-hula. Tuhanta pasahathon i do angka ngoluna. Emma tutu. Jadi ndang aha na dipasahat, dipandohan ni angka natua-tua i, naung ditulusi do i. Ya, yakin dan percaya bahwa angka ulaon adat on pe songon i, Tuhan akan memberi berkat setinggi-tingginya. Pos roha nami ate. Asa oke, hita na marhula-hula songon i ma sian hami. Horas ma taba ma. Taba ma, ya. Horas ma di hita di parpunguanta, di tingki on punguan Sarimatua. Dison amangboru, molo hape sude ro ni hula-hulamu sian wilayah 1 sahat wilayah 11 mewakili, langsung ni ompunta, Ompu Tompang Norian dohot angka ompunta dison do sude. Patuduhon sisada angsa do hita pada di tingki on. Jadi tung pe songon hami na tampak, las ma roha ni amangboru ate. Gabe tulang. Dipatudu, na songon na patuduhon, ro hami di keluarga ni amangboru, ni amangboru niba, apalagi tingki on, i ma di bagas partinaonan naung jumolo namboru nami. Margogo ma amangboru ate, naeng mandalani ngolu-ngolu on tu joloan ni ari. Suang songon i tutu angka bere nami. Kalau orang tua itu harus diurus ya, Bang, ya. Jadi supaya orang tua itu bisa menghadapi hidup untuk ke depannya lebih ceria, lebih semangat ya. Jadi sipaninggal mama. Suang songon i tutu di bere nami, sian muda na so muli dope ate, sai anggiat ma tutu tu joloan ni ari on lam hipas ho, ba hatop dapot jolom ate. Jadi, amin. Marpesta hita di dung sidung ulaon Sarimatua on, boi las roha ni bapa ate, suang songon i keluarga. Amin. Jadi, di hamu pe tutu uduran ni amangboru nami, di pandiroianmu di amangboru nami on, apalagi tingki on na marsitaonon, di dua ari naung salpu tutu di pandiroian nami, tangkas do diboto hami. Mauliate godang ma di hamu, di sada ni rohamu, di na mangulahon ulaon Sarimatua sahat tu sadari on. Mauliate godang do na boi tapasahat hami sian hulahulamu nang tulangmu. Mauliate ma di hamu, dilehon ma di hamu angka ganjang ni umur dohot hasehaton. Suang songon i nang hita na pungu dison. Mardongan mauliate ma, pasahat ma tu hita muse. Mauliate tulang. Jadi, pinasahat ma tu ompung ni si Kaila. Dia pe na masa, sidok mauliate do hita anggo di Tuhanta. Mauliate dipasahat rohanami tu hamu saluhutna, Situmorang Situmorang. Mauliate tulang. Di ho bere, songgop, mansai songgop do barita i hubege hami. Mala adong di hurianta i. Be, be, ai halahi do minggu di pamandahu arisan ninna. Jadi, ndang huboto hami sahit ni on boru nami. Manang na di tamu ni on. Berengku ma ala ni holongmu tu boru nami on. Manang na i ma i, mauliate ma bere. Di hasadaon ni rohamuna, di keluargamuna. Mansai las do rohanami hubereng hami hamu, ni on angka pinomparmu, pahompu nami. Dohot parumaenmu naung gabe boru nami. Las ma roha. Ni on pe uti, ni on pinomparmu. Margogo ma ale berengku. Anggo hamatean i jambar ni na mangolu do i. Jadi pahompu nami sian boru on, anggo pe sere nai sipingkiranmu. Alai pos roham. Manang na songon dia pe i, jonok do hami angka tulangmu, sisungkunonmu. Tangkas do ibereng berengku nuaeng angka tulangmu on. Dia sibaen las ni roha di tonga-tonga ni keluargamuna, i do na naeng sibaenon nami. Jadi mauliate ma di Tuhan, dilehon ma gogo di berengku. Ni on pe huihut angka pinomparmu. Terutama tu pahompu kami yang masih anak gadis ini, ya. Sebenarnya kamu yang paling sakit di sini. Yang paling sedih sebenarnya kamu. Jadi untuk menghilangkan kesedihanmu itu, semakin dekatlah kamu ke bapakmu ini, ya. Jagain dia. Kakakmu juga ada, abangmu. Itu juga menjadi orang tuamu. Ya? Kamu tidak sendiri. Kami ompung-ompungmu juga di sini banyak. Tulangmu. Ya? Jadi, ompung tidak banyak, apa namanya, memberikan kata-kata hiburan. Nanti di waktu yang dekat, kami akan datang ke rumah kalian. Mauliate, Tulang. Jadi, ingatlah semua kata-kata penghiburan untuk kalian itu, semoga menjadi penghiburan untuk kalian, terutama untuk berengku, margogo, bere, di na paihutihut ni on angka pinomparmu on. Mauliate, tung songon i pe na boi pasahat, Tuhanta ma na patulushon saluhut angka na sinangkapan ni rohanta i. Boti ma ho. Mauliate, Tulang. Nian ma gok di angka na uli, angka na denggan i. Tarlumobi di hata pasu, di hata tangiang sian hami hulahulamuna, tulangmuna, hulahula na mansai. Alai partingkian na uli na denggan on, atas nama punguan, di hita na marhahamaranggi pomparan ni Somba Debata, masuk suai wilayah. Tarlobi di hamu boru bere nami. Hata mauliate do na boi dohonon nami, asa ala boi tabagi partingkianta na arga i, renta jala ria hita tutu. Patorop huludoran ni marga Siahaan mangadopi ulaon, mangulahon ulaon sarimatua, ala naung parjolo mangguling ari boru nami, Kepala Desa Sambas on. Tongtong ma hita pomparan ni Ompu Somba Debata, boru, bere dohot ibebere, marsitangiangan di bagasan Tuhan i. Asa dapot songon hata ni situatua na mandok, asa harangan ni sidulang ma inna hatubuan ni renggerengge. Horas ma hami antong hulahula dohot tulang, songon i ma di hamu boru, bere dohot ibebere nami. Boi mardalan uli jala denggan ulaonta on tutu. Ala ni holong do na mian di hita na marhulahula boru, tarlumobi di hamuna Situmorang Sipitu Ama, tarlobi ma Siringoringo. Ala tapangke holong na sian Tuhanta i, gogo dipargogoi jala diparbisuhi hita, boi mardalan ulaonta di bagasan ombas on. Di na parsidung ari-ari ni boru nami on tutu, ulaon sarimatua. Di bagasan i martangiang do hami tu Tuhanta, raja ni amangboru. Tu hamu saluhut punguan ni Situmorang Sipitu Ama, nang songon i boru bere dohot ibebere. Mangasi Tuhanta dapot songon hata ni situatua na mandok, asa tampulon sibaganding ma i ni ro ni pangiringan. Horas ma hamu antong na marhahamaranggi dohot marboru marbere dohot ibebere, jala tongtong diramoti Tuhan. Emma tutu. Ulaonta di bagasan ombas on di ho bere. Nga dihatahon angka tulangmu nangkin, titiop nami do ari na uli ari na denggan, asa boi hita marnatampak di tonga ni bagasmu. Ro ma hami annon pasahathon di angka hata na uli hata na denggan, hata togar-togar, hata pasu nang songon i hata tangiang. Manggohi angka na manggohi, asa boi tongtong margogo ho di na mandalani ari-ari ni ngolu na so adong be di samping boru nami on. Di ulaonta di bagasan ombas on, patut hita mengucap syukur kepada Tuhan. Sehat ma ho, lae, tongtong dijagai Tuhan, ditambai Tuhan angka hahipason dohot ganjang ni umur. Managam do hita, godang dope angka silas ni roha na pasahaton ni Tuhanta i tu hita ate, bere ate. Jadi untuk anak-anak semua, doa-doa dari kami semuanya, tulang, ompung, mertua, terlebih di kehadiran kami di sini. Kami tadi di tomu-tomu marga Siringoringo, terlebih pomparan ni boru nami on, semua inanta soripada, nantulang, ompung, membawa beras. Itu sebagai jembatan itu ya, jembatan doa-doa dari kami, supaya kelak di pudian ni mamak mangasi Tuhanta, di paninggalan ni mamak on tercinta. Ada petua orang Maraeng mengatakan, pir ma pongki na bahul-bahul pansalongan, pir ma tondimu saluhutna pomparan ni iboto nami on, juju-juju ma antong ro pangomoan. Emma tutu. Asa tanda ma tambahen nami ma hata ni situatua na mandok, obuk do jambulan ninna, denggan didandan mambahen samara. Molo mamasu-masu hula-hula dohot tulang, marsundut-sundut ma antong suada mara. Emma tutu. Martangiang do hami tu Tuhanta, asa anggiat tutu dung taruhon annon iboto nami on tu inganan parsatongkinan i, dipargogoi Tuhan hita, dipatongon Tuhan angka penghiburan. Petua orang Batak yang mengatakan, asa tambak ni Simalungun ma inna parsobanan ni Simamora, hatop ma tutu salpu sian hamu angka na lungun i, ro ma antong angka silas. Emma tutu. Jadi songon i ma, pinasahat ma tu protokol, uduti ma acaranta. Mauliate ma. Jadi songon i ma amangboru, hata togar-togar, hata apul-apul dohot hata horas na dipasahat hami tu bere nami, tu hela nami di partingkian on. Songon nidok ni situatua ma, harbangan ma inna dalan tu huta, balatuk dalan tu jabu. Hata na uli, hata na denggan, hata pasu, hata gabe naung dipasahat nami, ampu hamu ma martonga ni jabu. Boti ma, pasahat hami partingkian tu amangboru. Mauliate ma di hamuna saluhutna na huparsangapi hami, hulahula nami Raja i Siahaan, tulang nami Raja i Siahaan, hulahula na marhahamaranggi Raja i Siahaan. Molo di angka hata pangampuon raja ni hulahula, raja ni tulang, sai mangampu ma hami annon di hamuna saluhutna raja ni tutur nami. Gabe. Alai apala di tingki on tulang, holan hata mauliate do na boi hupasahat hami tulang, dalan nami martangiang tu hamuna tulang nami, nantulang nami saluhut. Alai andorang so sahat tu hata mauliate sipasahaton nami maradophon hamu horong ni hulahula nami, naeng ro ma nian hami tulang songon marsomba tu adopan ni raja i. Molo tung pe holan tangan marsomba, 10 jari-jari pa-11-hon simanjujung. Hata ni natuatua do na mandokkon, ndang sangkop pudung ia so jadi padia, ndang sundat uhum nang pe pambahenan na so sadia. Songon i ma pangidoan dohot elek nami tulang, Molo dos rohanta, asa ro hami, asa borhat hami mandapothon hamu, tulang nami, hulahula nami, Raja i Siahaan. Gabe, ulaon hamu ma, Amangboru. Mauliate ma di hamu saluhutna na huparsangapi hami, hulahula nami, tulang nami. Jadi songon i ma di hamuna parmusik nami. Asa borhat hami songon marsomba tu adopan ni hulahula dohot tulang nami dohot hulahula na manjai. Baen damang ma godang sombasomba i, baen. Laos duduk ma tulang, songon na tahatai na borngin. Kita mau ngucapin terima kasih sama tulang, ya. Tangannya dilipat. Tangannya ke depan, ya. Jadi songon i ma di hamuna hulahula nami Raja i Siahaan, tulang nami Raja i Siahaan, hulahula na marhahamaranggi, anak manjae Raja i Siahaan. Mauliate godang ma hupasahat roha nami sian hami pargellengonmuna Raja Situmorang Sipitu Ama. Di naung ro hamuna tulang songon mangulahon ulaon adat sari matua, i ma di naung jumolo mangguling ari ina na tahaholongi ina nami on. Taruli do hami tulang di angka hata pasu gabe naung pinasahatmu. Nangkiningan di na ro hamuna tulang tu tonga ni bagas nami on, diboan hamuna do tutu tulang, i ma songon boras pir. Dalanmu martangiang tu hami angka pargellengonmu, tarlumobi ma tu angka pomparan ni ina nami naung jumolo mangguling ari. Asa dohonon nami ma songon hata ni situatua na mandokkon, pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tutu tondi nami saluhutna tarlumobi di anakkon ni natuatua on, lujuluju ma nang angka pansamotan. Siangkup ni tulang, laos dipasahat hamuna do di angka parbue ni holong, i ma na pasahathon ulos parpudi, ulos saput tu ina nami naung jumolo mangguling ari. Sai anggiat ma tutu tulang, songon di angka tangiangmuna i, manaputi na uli na denggan ma on di pudian ni ina nami on, tu angka pomparan ni ina nami naung mangguling ari on. Asa saput ma angka na uli, saput ma na denggan. Tu dia mangalangka nasida, dapot na niluluan jala jumpa na jinalahan nasida. Udut tusi tulang, martambatamba angka las ni roha di hami pargellengon. Dipasahat hamuna do tong nang dohot ulos tujung sari matua tu amanami na mangkabaluhon ina nami. Mauliate ma tulang di angka hata tangiang na pinasahatmuna i. Sai anggiat ma tutu gabe ulos na ganjang sitorop rambu. Torop maribur ganjang umur ni natuatua nami on. Torop maribur angka pomparan. Hapal nang dohot angka pansamotan di angka pomparan ni natuatua nami on di angka ari na mangihut. Barita gabe barita horas ma tangihonon ni hamu angka tulang nami di angka di pudian ni ina nami naung jumolo mangguling ari. Udut tusi tulang, dipasahat hamu nang dohot angka parbue ni holong, i ma ulos holong tu hami tarlumobi tu angka pomparan. Anggiat ma tutu tulang marhitehite tangiang naung pinasahatmuna, martinangi marbinege ma Amanta Debata, dipasauthon ma i di hami saluhutna pargellengonmuna, tarlumobi ma di pinompar ni dainang on. Udut tu si tulang. Taruli hami di angka hata pasugati, hata togar-togar, hata tungkol-tungkol naung pinasahatmuna. Asa sai anggiat ma antong manogari jala manungkoli ma i gabe sulu di na holom, tungkot ma i di na landing di hami pargellengonmuna. Songon i ma tulang hata mauliate na boi hupasahat hami tu hamuna saluhutna. Hata ni natua-tua do na mandokkon, ombun do jambulan, nidandan bayon samarang. Hata pasugati, hata tungkol-tungkol nang sian hamuna tulang nami, hula-hula nami, marsundut-sundut ma i antong sai so ada marga. Laos songon i ma tulang hata ni natua-tua na mandokkon, aek marjullak-jullak, inna marjullak-jullak sian toru ni batu. Jullak-jullak na i tinahu tu tabu-tabu, lapo tu jabu. Angka hata pasugati, hata tungkol-tungkol naung dipasahatmuna tu hami pargellengonmu. Hot ma i antong boanon nami martonga ni jabu. Asa sahat solu sahat ma tu bontean di Tigaras. Nunga sahat angka na uli na denggan naung pinasahatmuna tu hami pargellengonmu, sahat ma hita gabean jala horas-horas. Sidok boti ma hami na tulang. Annon tulang dung singkop sian inganan on, ala adong do hupatupa hami songon parsipanganonta tulang. Asa marsipanganon ma hamu tulang nami dohot hula-hula nami saluhutna. Sidok boti ma tulang, hupasahat hami ma tu hamu partingkian on mardongan mauliate. Mauliate ma di hamuna raja ni amangboru nami, ala nunga singkop sude ulaonta, ulaon sarimatua. Atik singkop sude sian hami. Ditutup ma di bagasan tangiang, andorang so martangiang, parade ma hita. Pasahat tu. Tatutup ma ulaonta di bagasan partingkian on. Parjolo hita marende sian Buku Ende nomor 353, taendehon dua ayat. 353. 353. Di surgo hasonangan i, inganan na dumenggan i. Di surgo hasonangan i, inganan na dumenggan i. Tusi naeng laho muli ahu asa rap dohot Jesus ahu. Tutu godang dope adong mangihut ahu di tano on. Tutu godang dope adong mangihut ahu di tano on. Sai tostosanku nama i laho mandapothon surgo i. Sai tostosanku nama i laho mandapothon surgo i. Martangiang hita. Nunga singkop be ulaon nami ale Tuhan Debata Amanami di bagasan partingkian on. Nunga sahat angka ulos holong dohot hata tungkol-tungkol tu keluarga ni lae manang hela nami Siringoringo dohot sude pinompar nasida. I ma ale Tuhan nami, satongkin nai di na laho taruhonon nami ma bangke ni iboto nami, boru nami ale Tuhan, tu inganan parsarimatua i. Alai anggo tondina i ale Tuhan nami, tu lambungmu ma i ale Tuhan nami. Dibahen i ale Tuhan nami, sude ulaon nami di bagasan tingki on, Ho ma ale Tuhan na mamasu-masu. Di angka hata holong di na hupasahat hami ale Tuhan nami, bahen ma ale Tuhan nami gabe tungkol-tungkol sipalas roha nasida ale Tuhan nami. Asa manatap ale Tuhan tu angka ngolu na imbaru dope di angka ari na ro. Asi ma roham ale Tuhan nami. Hupasahat hami ma partingkian nami dohot ulaon di bagasan tingki on. Asa Ho ma ale Tuhan na mangalehon angka tiur ni ari, sondangi roha dohot pingkiran ni lae nami dohot sude angka pinomparna ale Tuhan nami. Di na manjalo sitaonon. Ale Tuhan, tongtong ma ale Tuhan sesa dosa nami na godang i. Asa tajalo hami angka pasupasu. Nang di na rap hami ale Tuhan mangido tu Ho, sai begeon ale Tuhan. Antong rap ma hita mangido tu Tuhanta, tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siap ari. Sesa ma dosa nami songon pansesa nami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mangaramoti hita on laho mangaramoti saleleng. Amen. Mauliate tulang. Jadi di hamu parmusik nami, baen hamu ma musikna asa hujalang hami hulahula dohot tulang nami.